Onlar yağmurda, çamurda, bazense kavurucu sıcaklarda sokakta yaşam mücadelesi veriyor. Kediler, köpekler yani sokak hayvanları mama bulmakta, su bulmakta güçlük çekiyorlar. Özellikle de kış aylarında. İşte bu durumda görev bize düşüyor. Kış geldi, sokak hayvanlarının işi zorlaştı. Aslında onların yaşamlarını daha kolay hale getirmek için dükkanlarımızın, evlerimizin önüne bir kap suyla bir kap mama bırakmak mümkün. Burası Bağcılar Kemalpaşa Mahallesi. Döner ustası Celil Kumru ve esnaf arkadaşları soğuk havada mahallelerindeki kediye sahip çıktı. Hamile kedi için ev yaptılar. Esnaf onu her gün besliyor, gözü gibi bakıyor. Bundan 3 ay önce yavrulamıştı. Tekrar şu an yine yavrulayacak pozisyona geldi. Biz pet shopçu arkadaş olarak, buradaki esnaflar olarak kedimize sahip çıkıyoruz. Çağırdığımız zaman koşa koşa yanımıza geliyor. Yuvasını yaptık, buraya koyuyoruz. Bazen yan tarafa alıyoruz. Öyle bizim çocuklarımız, yeğenlerimiz, onlar kendileri de bakıyorlar hayvana. Hayvanları lütfen şey yapmasınlar, hor görmesinler. Çoğu insandan bence daha merhametliler. Bir ekmek bir şey verdiği zaman benim yanımdan 24 saat ayrılmıyorlar. Gel yeşil gözlüm gel. Gel kızım. Hamile kedi çağırır çağırmaz esnafın yanına geliyor. Çocuklar da yetişkinler kadar seviyor hayvanları. Seviyoruz mahallecik arkadaşlarımızla. Onu biz küçükken almıştık abla. Büyüttük, sonra yavruladı. İkisi öldü. İki tanesini sahiplendirdik. Burada bakıyoruz abla. Öyle. Soğuk havalarda sevimli dostlarımızı unutmayalım. Erişebilecekleri yerlere mama ve bir kap su koyalım.